heni he ko e kau fatu mo e aku. Ko e ʻosi ko eni ka te tau toki hokohoko atu ai pē ʻa e māfana. Taaʻi mai e fasi. Fakamolemole atu. Tauʻolunga ko eni Craigie. Hei. Kātaki mai pē ko e tekiteki eni mo e ʻofa ʻa e sibling ʻia late Captain Moana Mafi, pea mo ʻAna Kasimea, foaki atu ia mo homau ʻofa, hono kotoa, kotoa, kotoa. Mālō. Feʻunga pē nai ia mo ha kiʻi foʻi bubble gum ko e taimi ko ē ʻi Tonga. Ha, pa, pa, pa. Lelei, kātaki pē hui ange ʻo ʻange ki he Captain. Fakahoko atu ia ʻe he ʻofefine ʻo e faifekau, Pangolei, fefine ko Abigail Mafi. Tā mai fasi ka toki hui ai pē. Mālō. Mālō, mālō. ʻI he kiʻi miniti ko eni, kole atu ko e tauʻolunga ē ko eni, ko e polokalama ē ko eni, ko e polokalama entertainment ia ʻa e kiʻi makapuna. ʻIkai te fiemaʻu ia ke ʻalu pale, ko e fiemaʻu ia ke ʻalu taha loto. Fiemaʻu ia ke mau ʻalu no mau konga Haʻamoa. Teine Samoa. Come on. Ready? Saui. Come on, Samoa, okay. Ko e taha pē eni ʻo e fanga kiʻi fānau ʻa e ongo tuofefine ʻo Greg. ʻOku fuʻu fakaʻofoʻofa ʻene saui. ʻIo, mālō. Tama fasi. Ole. Okay. Go, Fila. Sio pē ko e pule ki haʻo ʻaho pale. Fakahua pē. Greg. Kātaki pē neongo ʻikai ke ke huki ia Sifila. Fiemaʻu pē ke ke haʻu ʻo ʻoatu ʻa e kiʻi tekiteki ʻo Sifila ʻa e. Sifila Namaʻa. Toki fiemaʻu pē ʻe Moala Mafi ke haʻu he taimi ʻo Sifila. Fola lahi eni ʻo ʻAnakasimea. Our Pele, Moala Mafi. muʻa he tala fakatapu ʻo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga fiefia. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai e kiʻi tauʻolunga fiefia mo māfana ʻa e fanga tuongaʻane ʻo e taʻahine mali ʻo e ʻaho ko eni, he Uifanga Tuʻilotolava Mafi. Faingamālie ko eni ʻoku ou kole atu ki he fanga tuongaʻane kotoa pē ʻo he Uifanga, mou fakamolemole, lele mai, kae mou fakatoʻotoʻo mai ki heni, ke fai ʻetau tauʻolunga fakaʻosi, pea mo ʻetau fiefia fakaʻosi ki homou tuofefine ʻia he Uifanga ʻi he ʻaho. He Uifanga, mau fiefia lahi koeʻuhi ʻoku ʻikai ke mau ʻilo te ke mole, ka mau fiefia ʻoku maʻu mai homau taʻokete ko e fakalahi ki hotau loto fale. Leki, mau ʻofa lahi atu kiate koe ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau fakaafeʻi atu ai pē koe Leki, fakamolemole meʻa mai. Meʻa mai ki heni ʻo ʻoatu ʻa e tekiteki pea mo e kiʻi ʻofa ko eni fanga tuongaʻane ʻo he Uifanga, ke poupou atu pē ki he fale foʻou kuo langa ʻi he ʻaho ko eni. ʻOatu fakataha atu ʻemau lotu, pea mo ʻemau ʻofa lahi atu kiate kimoua ʻi he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu ki he taha kotoa pē ʻoku ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Kole atu, fanga tuongaʻane ʻo he Uifanga, vave mai leva, kae hoko atu ʻetau polokalama, he ʻoku ʻapiʻapi e taimi. Ko ia. Ko e polokalama ko eni. Ko koe pē ʻoku ke ʻi ai ha polokalama ʻoku lelei pē ke ke fakaaʻu mai kia au. Kae hokohoko pē teʻeki ke tau hot, hot, hot. I'm still head up. Kae kehe. mo e hoa, pea mo e fānau. ʻE ʻave pē maika ki he tokotaha ko eni ke fakalea. Ko e tutuʻu ko eni ko ʻeku talangofua pē ki he taʻokete ko eni. Koeʻuhi ko ʻene takai fala ki he kau tuʻu loto lava, mau takai fala kotoa pē. Ko e taʻunga ko eni, ko e taʻunga, Danielle, ko e ʻofefine eni ʻo William, pea mo Maluka Tuʻulotolava. Ko Willie, ko e foha ʻo Poiti, ko e tuofefine ʻo Poiti, ko e foha mo e mokopuna eni ʻa Chanel. Ka ʻoku loto pē ʻa Maluka pea mo William ke fakafiefia ʻi he ʻaho. Ka ʻoku kole atu ke nau mai ʻo huʻi e pale atu ia. Pea mo e kiʻi koloa ko eni. ʻOku loto pē ʻa Maluka ke foaki atu pea ʻa Reverend Louis Tuʻulotolava. ʻoku fai. Te u fakaongo atu pē eni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku toe lekeleka pē ʻetau taimi. Kapau pē ʻoku kei ʻi ai ha māfana, ʻoku lelei ke ke aʻu mai, fakahoko mai. Ko e ʻuhinga ka tau fakalavalava ai pē. Ko ʻene ʻikai pē. Tuku pē kiate au mo hoku tehina. ʻO fakafaʻē ke mau tāpuni ʻa e ʻaho ʻo e maʻalali. ʻOku ʻi ai ha toe māfana mo ha tauʻolunga ʻoku lava pē ke ke. ʻOsi ia. Sai. Pass the microphone. Kole pē ke hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo fakatapu atu. Kae ʻatā hoku finemotuʻa ko eni ke fakalavalava ka tonia ʻo e ʻaho. Māfana e loto. Ko mautolu ko e fanga kiʻi ʻufilei ikiiki. Mau taʻokete. Mau lele mai mei he fānau ʻe toko 10. Ko ʻAnakasimea, ko e fika tolu ia he fānau. Pea lele lahi pē ia fefine. Ua tangata, hoko ki ai ia. Pea hoko pē ongo ua tangata. Pea mautolu ko eni kihikihi, hoko hake ai toko fā, tamaiki fefine kotoa. Pea toko fā ʻosi ʻaki ʻemau kiʻi tuongaʻane sisitā. Ko e ʻaho eni, ka toe liliu mai. Ka ʻoku ʻi ai e māfana he loto. Manatu ki he ongo mātuʻa naʻa mau tutupu. Ko e kiʻi fānau ko eni. Mali ʻa ʻAnakasimea. Pea mau fānau. Mau kei iiki. Naʻe hoko pē kiʻi fānau ko eni. Ko e pele ko e mātuʻa. Ko e pele ko e mātuʻa. Fakamolemole atu. Ka ʻikai feʻunga ʻa e toʻo fatongia. Ko e hoko. ʻOsiʻosinga mālie ē. ʻOfa. Ke fofonga. Ke paha, ke pehē, ke mau kiʻi tama ko ē. Mou fanongo pē. Ko e hingoa ia ko e ʻAula pē ʻi Mataele. Ko e kiʻi tama ko eni. Ko hono hingoa fakapālangi ko e Gregory Stutzman. Pea ʻoku hoko pē ia ki hono hingoa fakapālangi ʻo Poki. Ko e tama ko eni, ko au, ʻi heʻene tupu hake, naʻe hangē pē ha kiʻi tama. Greg, ke ke hane ma, fakatehina ʻo fai. ʻE ʻatu e fakafofonga, pea mo e ʻofa, kia koe, ʻe pehē ki ho hoa, ʻofaʻanga, kuo mo faʻu fāmili ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻofa ia meia Losana Kolokina Kaupisi. Mafi Kakau, Likiliki, Milika Feamoemanu Moni, kae pehē ko e kiʻi faʻē sisitā, Mele Kaifonuamanu Kolokina Kaupisi. Ko e kole pē heni, ki he fānau. Moala, kae pehē ki he faifekau, Pangolei, Petuliki, Greg, kae pehē kia Sono Junior. Mou lava mai. Fakalāngilangi eni e ʻaho ni, ko ʻene ʻalu ē. Ke tau fiefia ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ni. Mou kātaki pē, pea kātaki pē fakafehuʻi. Ko e ʻofa siʻi noa. Kae kole pē muʻa kia Greg ke ʻatu e kiʻi tola ʻe taha ko eni ʻi he ʻulu e kiʻi mokopuna ko eni. ʻA ʻAmelia, ko e kiʻi ʻōfisi. Naʻa lava ai ʻa e kiʻi foʻi ʻaisikilimi ʻi ʻapongipongi. DJ, kole atu, tā mo fasi. Kau ki heni hoku fanga ʻangikolo. Ko e fanofanongo pē, ko e ʻuhinga ko e Siasi ʻIngilani, ko e lahi taha ia e fanga kui, ko e fanga tamai, ko e fanga faʻē. Tukuʻi Siasi ʻo ʻIngilani. ʻOku ʻi heni e tamai heni ko ʻAlipate Vaka, Piliseni Vaka. Kau Vaka kotoa, mou ō mai, ʻai ha tekiteki, mo haku tekiteki, ke u foki mo ia ki ʻAmelika. DJ, tā mai fasi, mālō. ʻOku ou tui ko e melie ʻetau ofe. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe māʻolunga, pea tau ofi pē ʻi heʻetau taimi. Kole atu ki he tangataʻeiki faifekau pule vāhenga ʻOkalani ke fai muʻa ʻetau fakaʻosi ʻi he kātoanga maʻalali fiefia, māfana ki he ʻaho ko eni. Kole fakamolemole atu ki he ongo fāmili, kapau naʻe ʻi ai ha toko fatongia ʻikai taau, ke ʻai haʻamou vakai ko e ngataʻanga. Mālō. ʻaho ko eni. Ka ko ia ʻoku ou fakatulou atu Taʻahine Fatafehi Tupou Tuita, kae ʻumaʻā houʻeiki. Koeʻuhi he ʻikai ke tau malava ʻo fakamatala ʻa e aʻusia ʻo e fiefia kae tautautefito ki heʻetau ʻunu mai ki he ngataʻanga ʻo e ngāue ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakatulou atu kiate koe, ʻe Mataele, ko e hingoa pē ʻoku mau maheni ki ai. Ko e Tupuhaʻatoʻo foki mo meaʻi pē. Ko e mātuʻa Haʻatoʻo pē naʻa nau fuʻu feʻiloaki, naʻe ʻikai ke mahino ʻoku nau mākekehe. Ko e Tonga ʻo e vai, ko e Vaioleti, ʻoku mou meaʻi pē ia moutolu. Pea pehē kia Heuifanga, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ʻi homo loto lelei loto tō ke u haʻu ʻo fai e mali. He ko e mali ke fai ʻe ha faifekau, ʻoku kei tulou pē. ʻOku melie ʻene fotu ʻo taau pea mo e ʻofa, taupotu ʻa e ʻOtua, ʻa e fungani kuo hilio ʻiate kimoua ke fakahoko ko ha faʻu fāmili foʻou. Ke u kiʻi fakatulou atu pē mo haʻa matāpule, ka tau laka leva. Ko e taimi naʻe toka ai Haʻapai naʻe ʻi ai hono lea, kuo toka Haʻapai. 820, 825. Toka Haʻapai. Pea mokoi ia ki Tokelau ʻi Vavaʻu. 1839, tuku e fonua ʻOtua mo Tonga, ē? Ko e tofiʻa ia. Maʻu e foʻi taki ko ia. Ko e taimi naʻe ʻomai ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli mei he nofo pōpula, ʻo nau hangatonu hake Sainai. Ko e foʻi talite taʻane. Manatuʻi Taʻahine, ko au te u tokotaha. ʻOua te ʻi ai haku ua. ʻOua naʻa ke fakamaʻamaʻaʻi au. ʻOua naʻa ke toe punou ki ha taha. Te u tokotaha pē au. Ka talaange he Taʻahine, ka ko hai au kia koe? Talaange ʻe ʻOtua, you are the apple of my eye. Ē? Ko koe ʻa e tama ʻo hoku tamaʻimata. Ko e talite kovinānite ia, ʻe Mataele, kae ʻumaʻā ʻe Fanga, kae pehē ki he ua. Ko e meʻa naʻe taha ai pē ʻa ʻIsileli he foʻi maama ʻunivēsi, koeʻuhi ko e talite ia kovinānite ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa atu ʻaupito kiate kimoua. Ko e haʻu ʻo ʻohovale mo ko e mata. Pea lahi koloa kau fili. Ko e sio ka meʻa pehē. Ko e taʻu eni 45 ʻeku faifekau. 30 tupu mo e pule. ʻE ke u sio au ha koloa pehē. Faʻē ko ē. Ko ʻemau kaungā ngāue faifekau. Ko pau. Ka ʻoku lau e meʻa muna kotoa pē ke ki a kote te hao kole ʻo koloa fakaʻofoʻofa ʻene tō mai mālō. Fai ʻaki ngāue, ē? Ke tau ʻalu kotoa pē. Ka ʻoku ʻi ai e lea ʻia Kolose. Ko e pehē ʻe Paula, whenever anybody in Christ, is completion, the wholeness, whenever we are in Christ. Ko e taha ʻaupito, ʻaupito. ʻOfa atu. ʻOku ʻikai ke u fakamanatu au ki he meʻa loloa. ʻOku ou fakamālō atu ki he kau faifekau. Kia Lui, ko Sea ʻi ko faifekau ʻa Lui. Lui, ʻoku ou ʻofa atu. Pea naʻe ʻi ai mo e faifekau ʻe ua, ʻo ʻilo pē, ʻoku ou fakamālō atu ki he ngaahi lea fakahikihikiʻi ʻi hotau vā fakafaifekau, ka ʻoku ʻikai ha taha ʻe siʻisiʻi pe lahi ʻi hotau tuʻunga pē ia, ko e fatongia pē ke fai. Talamonū atu ʻi he Kilisimasi, pea mo ha fakaʻosi taʻu, mo ha taʻu foʻou monūʻia, ʻofa atu ka fakatau. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakaʻau kimautolu ʻi mui. Lea ʻo tamaioʻeiki, kakato fiefia. Ko e mau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻeiki taʻane, ʻa ē kuo ʻaʻana ʻa e taimi taupou ki hono leʻo, pea maʻu ʻemau fiefia. Kakato fiefia ʻe siʻi kau masiva mo e vaivai. ʻI he hala tuʻu mai, tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua toputapu māʻoniʻoni. Fanongo pē he maʻu pē. Mālō ʻemau faingamālie. ʻOatu meʻa kotoa pē, siʻi fānau ko eni. Mau feangai. Siʻi fānau, fakaʻuhupuna. Ko homau fānau. Tāpuekina siʻi taʻahine houʻeiki ʻo feʻunga pea mo tuʻutuʻuni kinautolu ʻi honau ngaahi meʻa ka, koeʻuhi ko e kai. Pea pehē kia Tai, pea pehē kia Fanga, pehē kia Lui, kae ʻumaʻā siʻi mātuʻa hono kātoa, pea ka ʻi ai haʻamau fou atu, malusi ʻemau moʻui ko homau ngataʻanga. Ka ʻi ai haʻamau hema he laini, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Mau kei falala pē ki hoʻo fai meesi mo e talaʻofa. Teu kotoa e ʻaho ni, tō atu, motu atu. Ko e moʻoni fakafiefia, ʻoku taʻemalava ʻe fakamatala. Maʻu ʻenau feilaulau fakafetaʻi, ʻo mau maʻu ʻenau ʻofa. Tofi ke mau moʻui, fai mautolu mo e ʻOtua. ʻIa Kalaisi Sīsū, ko au ka ko mau moʻui. ʻAlu.